Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Siemens IQ500 serisi 9 kilo 1200 devir çamaşır makinesinin sıkma esnasındaki sesini dinleteceğim. Sizler de evinizdeki cihazda bir sorun var mı yok mu eğer merak ediyorsanız bu ses sayesinde anlayabilirsiniz. Bizim genellikle en çok aldığımız şikayet şu oluyor. Sıkma esnasında tak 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 diye ses ya da helikopter kalkıyormuş gibi yüksek ses, tak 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 diye ses geliyorsa amortisörler arızada oluyor genelde. Helikopter sesi gibi bir ses geliyorsa da rulmanlar arızada oluyor. Bugün sizlere sağlam bir makinenin sıkma esnasında kesin dinleteceğim. Hazırsanız hemen başlatıyorum. Sıkma işlemi 13 dakika sürüyor. Sıkmanın ortasına doğru sıkma devri en yüksek seviyeye çıkıyor. Dolayısıyla bu en yüksek seviyedeki hali çok önemli. O yüzden sizlerin de bu sesi dinlemenizi istiyorum. Makinenin ayaklarının tam olarak yere basması gerekiyor. Makinenin sallanmaması gerekiyor sıkma esnasında. Böyle bir boşluk varsa da bu sizi yanıltabilir. Mutlaka evinizdeki makinenin ayakları ayarlı mı değil mi diye kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi sizi makinenin sıkma sesiyle baş başa bırakıyorum. Tabi sıkma yaparken mutlaka içinde yük olmasına dikkat edin. Makineyi boşken sıkmada çalıştırırsanız bu sizi yanıltır. Ses yapmaz. Özellikle amortisör arızasını öğrenmek istiyorsanız mutlaka içine yük doldurmanız gerekiyor.
makine sıkma devir hızını arttırmaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi makinemiz sıkma işleminin sonuna geldi. Bu makineden çıkan şu anki ses gayet normal ve sağlıklı bir ses. Bu makinede herhangi bir sorun olmadığını gösteriyor. Umarım sizler için kafanızdaki soru işaretlerini gideren bir video olmuştur. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.